9. Oke, 1, 2, 3. Itu suara apa teman-teman? Sepertinya suaranya dari dalam hutan sana teman-teman. Suaranya makin dekat teman-teman. Suara aneh itu juga sudah mulai mendekat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, selamat datang kembali di YouTube channel. Hari ini kita mau mancing lagi teman-teman. Lokasinya seperti ini. Oke, pertama mari kita pasang umpannya dulu. Seperti biasa kita menggunakan umpan cacing teman-teman. Langsung saja. Kita pasang. Oke, langsung kita mulai teman-teman. Langsung dimakan teman-teman. Oke, coba kita cek. Tidak ada ikannya. Ada ternyata teman-teman. Ternyata kita dapat ikan pepuyuh satu. Oke, sip. Rezeki pertama, strike ikan pepuyuh. Ya, kita mancing lagi. Alhamdulillah dapat babon teman-teman. Asik. Ini sudah babonnya babon. Oke. Sampai ditelan ini. Mantap. Oke, kita mancing lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, hari sudah mulai redup matahari teman-teman. Tadi baru datang, tadi panas sekali di sini. Harusnya semakin sore ikannya semakin lapar. Oke, kita sabar menunggu dulu teman-teman. Sepertinya ikannya di sekitar sini. Area sekitar sini ini yang paling dalam. Saya tadi cek di bagian atas sama di bawah sungai sini. Kering ternyata. Sepertinya mau kemarau. Alhamdulillah dapat lagi teman-teman. Jos. Strike yang ketiga. Umpannya masih utuh. Kita mancing lagi.
sabar, karena orang mancing harus sabar teman-teman. Besar teman-teman, alhamdulillah dapat ikan haruan kita hari ini. Aduh, wih, hampir saja lepas teman-teman. Aduh, alhamdulillah masih dapat. Kita amankan dulu ikannya teman-teman. Ya, kita ikat seperti ini teman-teman, aman. Semakin sore ikannya semakin ganas ini. Oke, langsung saja kita mancing lagi teman-teman. Ada gelembung udaranya teman-teman. Biasanya kalau ada gelembung udaranya itu ikan predator penguasa daerah sini teman-teman. Di sebelah situ ada nyapuk besar teman-teman. Semoga aja ada jalan ke situ, ketemu pancing kita dan makan pancing kita. Sebenarnya ikannya banyak, tapi sembunyi di bawah ini. Masuk. Dari tadi sudah jungkel ini. Aduh, sayang sekali teman-teman. Tadi sudah tenggelam. Apa lagi? Belum rezeki. Coba, itu suara apa teman-teman? Ah, itu. Kalau teman-teman tahu, komen ya. Itu suara apa itu? Nah, itu. Nah, sepertinya suaranya dari dalam hutan sana teman-teman.
Suaranya makin dekat teman-teman. Suaranya makin dekat teman-teman. Hari sudah mulai sore ini. Suara aneh itu juga sudah mulai mendekat. Sepertinya kita akhiri sampai di sini dulu teman-teman. Karena hari sudah mulai sore teman-teman. Ini sudah jam 5. Sepertinya kita akhiri dulu mancing kita hari ini. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, subscribe-nya, komentar di bawah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam mancing.